Kaya para dali. Jaban ka na ako. Ayaw yawa. Manis Lindrina. Ay, burikat. Diba ba? Or magkiki. Charoy. Patikuan iyang ipagdamot. Ay, ang burikat. Ara. Bogs! Da! Burikat magkaliwat bayot. Mauna. That's what you get for being a burikat. Mauna. Deserve. Kirig-kirig siya bayot, oh. Da. Mauna bayot. Oh, sige. Laban-laban diri ron. Laban gani. Sige. Abri gani. Diri kay kita dyan kang satanas mo nga kaig. Naku, baka kung abri gani bayot. Kuya pa, naging ka bayot. Kita dyan kang open the door and you will see satanas. Bogs! Da! Oh, sipag iyot mo charo eh. Hala di bayot. Pugs. Da gabaan burikat mang bayhana gud mao na siya. Burikat siyang bayhana, lame. Mao na bayot pa burikat pa bayot ha. Deserve. Oh, apad lucky. Lucky. Ayos sa day, I was just joking. Hara ang duha ka burikat pa jud ang nian hidri bayot. Naunsa ka ni si alda magkuan guro ni sila sa kwarto ba pero kita sila na ako. Hoy, Jesus ko maghimo na pud sila anak bay pero ilang anak eh. Lo, patay ning position na siya. Dog style charo eh. Tugaya kahawa sa buang. Uy, pahawa na nagudiri granibe kay baho kay kagkuan bayot TL. Char. Na nagbutang pa siya trap o irrelevant kay siya bayot. What makes you think na motunog ko ana? Layo ra kay bayot. Dapat magbutang kag trap diri abnormal mangguro ka. Diring arang buang oh. Sipag iyot pas taas char eh. Nahadlok man ko nimo bayot yourself. Bogs, patay ang burikat nga bayot. Oh, mauna kung giingon nimo basta mamurikat bayot mama. Buta oh, butag kaliwat oh. Hoy! Abnormal di bati kanyag. Hoy! Na ed ka kita butaman ay ara di ong igadaw ko be. Bugs. Bogo kag kaliwat bayot, buta na bogo pa o sige. Bobo ka tanga inutil walang pinag-aralan o sige daw. Hayop kambing pusa o bobo. O sige daw. O. Sige daw o. Bogo kag kaliwat bayot, abnormal ka, buta ka. Bugs, get some military training, bogo ka. O, Bugs, bobo, defense mechanism. Bah! Sige daw, oh, sige. Bogs, bogo ka kaliwat ni mong abnormal. Char, sige daw. Sige, grandpa, go. Lavanism. Bogo kaliwat bayot, abnormal ka, kahikog dito bayot, oy. Mag-shotgun na lang gani ka, di pa dyan ka kaigo, botalo pa dyan kang buanga ka. Kamatay, oy, bogo ka. Si grandpa, no, way, angay mag-shotgun, kidi kaigo.